kachedan ke lahelo, vote kejok pen. Vote kejok pensi non ron kechedan apor chiklo jonthom phli avelo. Hala Teron hem nangli neng aphan chethan amat, Kramsa hem nangli pinu aphan chethan amat, lapen Tisso hem nangli te aphan chethan amat. Ron kechedan apor nanglelo. Thoi kedi. Ladak BJP atum, BJP atum non isi agenda kedeng pon do. Hala ke lahelo, neli kelongdun ateng ke, non jasemet MP election aphan latum ajat a-issue ta avedetlo. Hemprek amen pen ta latum nangchongthuidetlo. Chingki kedetlo te neli hang-o seta hedi. Arjulonglo podo. Ekdom chingki kedet ra he. Agenda avedetlo. Amat Hemprek amen pen le rat aphan chongthui dam ita he. Latum ke nangpachobai lepo pukoklo. Amat non development amen pen ta, development itum pu-ong amat atovar ta vakthula. Ate kopi amen pen lo itum non rat aphan kachongthuipo pu. Amat non abang kacheplang thu ke lapu helo. Arlosomar atum aphan BJP atum adon tin thengpi ronni, rongni, rongni ronji ta ho. Arjulong ma? Ha? Arjulong kedi. Lapen kitab along ketok ta do. Arlosomar atum aphan. Hako pen ta kitab along ketok do. Arlosomar atum aphan pamanghu joi muchot. Amatsi non ta BJP atum laso arlo atum aphan lapen la self help group atum aphan kachongthuiji aphansi non thengpi arong rongni rongni ronpo ta ho. Achiklo jon vang laso thengpi arong ko-ansi thelo ma hedi, la map damji ta ho. Map dampo, la thelo pulote achiklo jon vang erong along pen 100 longji papai non chongthui lepo. Anke rongni, rongni pipo, chiklo jon 200 longpo kala, phita vanpo nangmap he. O themu chochot lo yo, pupe he. Mane a-issue avedetlo BJP atum along. Lasi so-arlo atum aphan kapamanghuji joipik apotsi la so-arlo atum aphansi BJP atum jasemet kam keklem non. Lasi chere dun nangji. Soni alam abangke neli asap o birta longdunlo, party akimi klangdappo Karbi Anglong along. Political party akimi non la Durga Puja aphi latum kepaklangji aphan bor-ibomlo. Halaso party akimi kepaklangji athe ke lahelo, la J.I. Kathar aphan perem nangji, lapen APHLC aphan perem nangji pu amen pen non Karbi atum angbong vote kepachethakji aphan party akimi non paklangdappo latum. Lake BJP lapen RSS si ketoi. Lasi ilitum manghudun nangne. Dak kangni phrong atum anta ilitum mo la vote kejok apor ahutlo pulote hedi, aphi chiruijui atum do dolang. Dolang. Ajahak atum ke he. O la, komane la non party akimi atum jongsi suri phobak nangtekanglo te he. Kramsa hem nete nangthe longlok dap ko chepatu atum ta dui. Dovekji lake. Dopo lake di. Oh. Lapen la vote kejok ahut he, repik si kechitin. Jamborong chevek kraipo, nokekso dopo, kove bithi dopo, anke ladak tangka 2000 kethom bak tham chompo he, jok amoho, hala phan de ho, atum nangklang lepo non. Sixth Schedule ta avelo, ajat ta avelo te. Autonomous State ta avelo, lahelo itum kesung arelo. Patumi dik Bihari atum neliphan nangpulo. Bihari atum nangpulo, nangtumsi kachechinine. Nangtum Karbi atumsi kachechinine. Vote kejok kopima, apunaloke najane. আমালোকে জানে এইটো কথাটো, কিন্তু আপোনালোকৰ মানুহে নাজানে। পইচা ক্ষেত্ৰত বহুত লোভী, লোভীয়া। আহক, ilitum kopi apotsi poisa kilup arelo? Ilitum kilup-i are atheke lahelo, itum dukpik apotsi itum kilup-i. Kalima kalang? Ilitum poisa kilup-i atheke lahelo, ilitum kiduk apotsi poisa kilup. Nangli rideng jongsi, nangli gari hum thom phli do, nangli hem kove abagan chiri pharo isi bak do, nangli hem jongsi sakuri bang athom phli keklem abang do pulote, nangli la BJP atum nangkepi asuri isi ke nangli dengdedetji. Kalima kalang? Pini arni nangli kopi apotsi laso suri isi kedeng-idundetlo pulote, nangli kiduk ong apotsi kedengdunlo. Lasi laso kiduk itum chepejokji pulote, ilitum regional party ta la non itum APHLC itum akemang Sixth Schedule aron ateng pen ilitum ahavar, ilitum alongri kecheraikom thingje aphansi jasemet akar-i ke lahelo. Non ilitum asar J.I. Kathar aphan Tulsiram Ronghang. Tuliram pu kali kadi, neli lake pu kali Tulsiram puke. Narendra Modi si bang apu tekang. Tulsiram Ronghang si bultenglo alangli. Ha Diphu Arboretum along meeting kedo ahut si bultenglo alangli. Lam thanbom un ahut. Non pap kachikemurji apor nanglebomlo. Atumi dik isi Rahul Gandhi lapen hala Gaurav Gogoi atum ta pulo, Gaurav Gogoi pulo, Himanta Biswa Sarma non pap chikubirbomlo. Kopi apotlo pulote BJP nangkerempo pusi latum pap kachikubir pu. Non Karbi Anglong along ta Doctor Tuliram Ronghang kali, Tulsiram Ronghang, alangli pap kachikubirji apor nangle talo. Konatlo apap kachikubirpo? Apap kachikubirji ke lake J.I. Kathar along. Neli chokchedetlo. Neli chokchedetlo, Kathar asangho neliphan nangdiya te non apor nanglebomlo non. Lasi, don atum, ilitum la non hekdam longlo. Atumi dik news along piponlo. Congress aru BJP tu bhai bhai pusi Himanta Biswa Sarma ningjelo. Di, amatsi Congress atum pulo, এতিয়া ভাই ভাই ক'ব আহি আছে। হা? এতিয়া BJP হাৰিব যে, সেইটো কাৰণে ভাই ভাই ক'ব আহিছে pulo halatum ta. Aning ithilo. এতিয়া মুখৰ একদম মানে হাঁহি মুখেৰে নাই। Ingnek hiya chehera avelo. Dei. Non abangke amahang iksulo. Himanta jongsi amahang ke-iklo pulote, Tulsiram ta amahang iksulo. Alam builo bodi. Kopi apotlo amahang ke-iksu ke? Ilitum tangka poisa avepin setame, ilitum aparty keklem kedam dode sangse, ilitum asar J.I. Kathar nangkejapon pen ajoksi pini ilitum lapu-an armu itum chingrum longlo. Don atum, jasemet la vote kejok ahut jongsi, dei, vote kejok ahut jongsi komane jongsi nokekso pen la Jamborong, lapen kove bithi kethap asarpimar ha pangthek langlang tha. Ya. Ahoklo. Paro longledet nai. Chomathari oi. Mo ke nangbari bithung anta bang Chauhan atum, Chaudhary atum bang nangcherai lapji pu. Parnisi ha Diphu pen election nangkethurdun T.K. Arjan pen Chaudhary pu. Laso amonit neliphan nangpulo. Aru ekbar uthim Rajen da pu. Amatsi ne pulo, thurtha non abangke nangmensi netum nangthanpo pu. Kile ita নাম কাটিব নেকি pu. Oh, আপুনিতো আপোনাৰ নাম কাটা যাব। কাউন্সিলত এতিয়া উঠিব নাপায় pu. কেলে pu? কেলে মানে কাউন্সিলটো আপুনি নাপায় বোলে। অ', এইটো কনষ্টিটিউশ্যনতে লিখা আছে। আপোনাৰ নাম কাটা যাব এতিয়া pu. নাই, শেষ আৰু। Ehe, tongke chipu hadi. Oh, ehe pu. Lasi, ilitum non jasemet Ilitum keche aso amen ingthan se nang. Lapen itum alongle phelang cherai se nang. Lapen itum arji dingklui pen akemang hemprek labangso Article 244A itum chepalong se nang. Apotsi la kai le kedor tam ta kali, la 2003 vet pen apot la vote kejok arni ahut nanglitum matha peme nangji. Chokji ma? Ha? Pinso mar tu base do, arlosomar ave komarli. Oh, chok ma? To nang ri chirung tha. To ri chirung rinti tha, chok ma? Oh, choro lo. Matha peme peme pen ilitum achor asomar, ilitum akhei alongri, ilitum kecherai kom thekji aphan itum bor-i polo nang ase kethe nangli chi. Lapen isi abang lahelo ilitum akhei atum jasemet ilitum aphan emek eke paprang phun jasemet labangso Sixth Schedule alamthe pen ajok ilitum asar aphan itum choropik nangji. Nelitum matha titi hem along dolo lo hotone. Matha. Political leaders ke nangklangpiklo. Parnisi Kuki atum arong bani atum meeting damlo. Kuki atum aphan neli arjulo. Akaprek a-candidate pen la non J.I. Kathar sir kitap chevan hu pen kopilo difference? Nangtum ketheklong nangthaktha. Laso nangtum nangthakdet si ne lam ningjeji pusi ne kipu. Amatsi inut a-Kuki abang thurplolo, Congress BJP পৰা difference টো, J.I. Kathar difference টো, তেখেতে কিতাপ লৈ আনিছে আৰু সঁচা কথা কৈছে। এইটোহে difference. O sir, ephong thuri mohoi, ephong arjap tha sir. Ephong arjap tha sir. Richard Pisana. Alangli pha, ni. Alangli kechipiduk. Alangli kechipiduk pen ajoine si ilitum pini lapu-an. Ilitum akhei atum. Ilitum kesung pen ilitum jokpo. Lapen alangli ilitum aphan nangkethan ke lake. Hala Rupsing Teron ason apachobai ta pachobai phun kali. Sixth Schedule pulote isu chingchithedet nangji. Sixth Schedule pulote lang chingluledet nangji. Sixth Schedule pulote pe ri chi-i-det dak ketong atok te chobai lake. Lasi ilitum kroyong tha abang me, ilitum asar kethanji dolang, ase kethe ta nanglelo pusi alangliphan apor pina. Lasi neli lam lam than pen neli lam thengton bang kalo, kardom.